Evet arkadaşlar. Şu anda şelaleye geldik. Şu anda şelaledeyiz. My friends. Okay. Hello, I'm Nuno from Portugal. Hello, I'm Luna from Spain. Hello, I'm Christian from Romania. Where is the here? Wonderful. Where's the name? Buciaș. Buciaș? Bucias. Buciaș. Bucias. Okay. Cascada Buciaș. Sabrina in here. She looks like she got lost and she's like... Adventure time! Okay. I show you in here. Waterfall so stronger. Now so good. Yes. Yes, Luna. Hello! What I need to tell? This is the magic place that you will... I don't know. This is a magic place and what? Okay, again. This is the magic place that you can visit near to Buciaș in Romania. The nature of Romania. It depends of the season. If you come in winter, you will see all frozen. But if you come in the spring, like right now, the water is coming and is. But don't matter which season is, the water is cold ever and ever. No. I just think It's okay. Okay, so guys, I close the video. Evet arkadaşlar, şu an şelaledeyiz. Bizim arkadaşlarla beraber buraya geldik. Gezmeye, görmeye. Gördüğünüz gibi buralar bu şekilde. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Şelale gayet gördüğünüz gibi şu şekilde güzel. Evet, size buradan manzaradan güzel bir şekilde veda ederek bu videoyu buradan sonlandırmak istiyorum. Bakın bayağı büyük bir şekilde. Evet öyle. Evet arkadaşlar. Bugün de burada bu şekilde güzel bir gezi yaptık. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.